Хөрмәтле ватандаштар. Хәйерле сәғәттә, дуҫтар. Байрам мөбәрәк булһын, табын түңәрәк булһын. Йорт ҡуралар имен торһон, нур һәм моң менән тулһын. Тип яңы йылға арналған дарманды башлайбыҙ. Тағы бер йыл артта ҡалды. Өмөт менән киләсәккә баҡҡан саҡта нисек үтһә лә был йылды рәхмәт тип оҙатайыҡ та. Яңыһын әйҙәгеҙ әле йырлап ҡаршы алайыҡ. Мөғжизәле төнө һәр кешелә өмөт уята, саф ҡарҙарҙай була хыялдарҙа, тик яҡшылыҡ ҡына уйлата. Яңы йылдың мөғжизәле төнө һөйөү менән тула күңелдәр, изгелектәр генә алып килһен яңы йылдың яңы елдәре. Дуҫтары килеп тоташа, матурлыҡтан күҙҙәр ҡамаша, серле күҙҙән йондоҙ ояла, донъя әкиәттәй тойола. Яңы йылдың мөғжизәле төнө һөйөү менән тула күңелдәр, изгелектәр генә алып килһен яңы йылдың яңы елдәре. Яңы йылдың мөғжизәле төнө һөйөү менән тула күңелдәр, изгелектәр генә алып килһен яңы йылдың яңы елдәре. Яңы йылдың мөғжизәле төнө һөйөү менән тула күңелдәр, изгелектәр генә алып килһен яңы йылдың яңы елдәре. Тағын бер йыл үтте, тип ҡайғырмағыҙ һеҙ, алда әле оҙон юлдар бар. Әйҙәгеҙ, туғандар, беҙҙең менән бергә яңы йылды ҡаршыларға. Яңы йылда ашым бар хыялдар, изге булһын беҙҙең уйҙар. Берәү, икәү, өсәү, һуҡҡанда сәғәттәр, юлға сыҡһын барлыҡ хәсрәттәр. Байрам мөбәрәк булһын! Йөрәк тибештәрем ҡабатлана, йөрөшөңдә минең ҡанымда. Һинең өсөн кәрәк булһа әгәр, әҙермен бирергә йәнемде. Бер алманың ике яртыһы беҙ, бер яҙмышты уртаҡ бүлгәнбеҙ. Мин һинеке, һин минеке булып, йәшәр өсөн ергә килгәнбеҙ. Бер алманың ике яртыһы беҙ, бер яҙмышты уртаҡ бүлгәнбеҙ. Мин һинеке, Яшәр өсөн ергә килгәнбеҙ. Минең бәхет һинән тора йәрем, һинең бәхет минең ҡулымда. Һаҡлайыҡ күңелдең саф хистәрен, тормоштоң ҡатмарлы юлында. Бер алманың ике ярты беҙ, бер яҙмышты уртаҡ бүлгәнбеҙ. Мин һинеке, һин минеке булып, йәшәр өсөн ергә килгәнбеҙ. Бер алманың ике ярты беҙ, бер яҙмышты уртаҡ бүлгәнбеҙ. Мин һинеке, һин минеке булып, йәшәр өсөн ергә килгәнбеҙ. Мин һинеке, һин минеке булып, йәшәр өсөн ергә килгәнбеҙ. Ҡыш, Себер, яңы йыл алдынан бер малай Ҡыш бабайға хат яҙа. Ҡыш бабай, мына беҙҙә Себер, беҙҙә һыуыҡ, оҙаҡламай яңы йыл да килеп етә. Минең тышҡа сығырға туным да юҡ, башлығым да юҡ, быймам да юҡ, бейәләйҙәрем дә юҡ. Зинһар, миңә тышҡа сығып уйнарға тун, башлыҡ, быйма, бейәләй генә ебәр әле, тип яҙа икән. Почта хеҙмәткәрҙәре менән хатын асып уҡыйҙар ҙа, был малайҙы йәлләп, үҙҙәре аҡса йыйышып, быңа тун һатып алалар, башлыҡ һатып алалар, быйма һатып алалар, әммә бейәләй һатып алырға аҡсалары етмәй быларҙың. Шунан был малайға посылка килеп төшә, оҙаҡламай Ҡыш бабайға яңынан хат килә. Ҡыш бабай, ҙур рәхмәт, бүләктәреңде алдым, әммә бүтән үҙең генә килтереп бир инде, әтү почтала бейәләйҙәремде алып ҡалғандар, тип әйтә. Үткән генә ғүмер аҡҡан һыуҙай, үтеп китә һис бер сара юҡ. Ошо донъя үҙе ожмахтарҙай, кинәнесен белеп ҡалайыҡ, кинәнесен белеп ҡалайыҡ. Ошо донъя үҙе ожмахтарҙай, кинәнесен белеп ҡалайыҡ, кинәнесен белеп ҡалайыҡ. Йәне юҡтың ғына ғәме булмай, йәмдәр табып йәшәп ҡалайыҡ. Дәртлеләргә генә дауа булмай, дарманлыҡтан ләззәт табайыҡ, дарманлыҡтан ләззәт табайыҡ. Дәртлеләргә генә дауа булмай, Йәшәйлек Беҙҙе яратҡан йәрҙәрҙе, беҙҙе яратҡан йәрҙәрҙе. Беләһеңме, Гөлдар, Ҡыш бабай иң тәүҙә Яңы йыл байрамдарында ниндәй илгә бара? Ниндәй? Ул Ҡытайға бара. Ә нишләп? Ҡытайға бара ла, Ҡытай уйынсыҡтарын тоғона тултыра ла, унан һуң ғына башҡа илдәргә балаларҙы ҡотларға сығып китә. Әлбиттә, бөгөнгө байрам дарманында Ҡыш бабай беҙгә Ҡытай бүләктәре таратмай, әммә һәр береһенә, һәр бер тамашасыға йыр бүләктәр өләшә. Шуларҙың береһен хәҙер үк тыңлап китәбеҙ. Баҫыуҙағы игендәрҙе никтер урман теймәйҙәр. Һинең муйылдай күҙҙәрең төн йоҡоһо бирмәйҙәр. Йә боҙло һыуға һалаһың, йә утта яндыраһың, йә күккә алып осаһың, йә ташлап ҡалдыраһың. Беҙҙең йылғаның ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғастан хәбәрем юҡ, янымда һин булмағас. Беҙҙең йылғаның ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғастан хәбәрем юҡ, янымда һин булмағас. Йә боҙло һыуға һалаһың, йә утта яндыраһың, йә күккә алып осаһың, йә ташлап ҡалдыраһың. Ауыл артындағы тауҙың итәге тулы еләк, төшөмдә һин аҡбуҙатта, өҫтөңдә аппаҡ күлдәк. Беҙҙең йылғаның ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғастан хәбәрем юҡ, янымда һин булмағас. Беҙҙең йылғаның ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғастан хәбәрем юҡ, янымда һин булмағас. Беҙҙең йылғаның ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғастан хәбәрем юҡ, янымда һин булмағас. Беҙҙең йылғаның ярына оя ҡорған ҡарлуғас, ҡарлуғастан хәбәрем юҡ, янымда һин булмағас. Ҡарлуғастан хәбәрем юҡ, янымда һин булмағас. Был бала саҡтан булған хәл инде, ҡустым менән, бер туған ҡустым менән миңә бер дүрт-биш йәш тирәһе булғандыр, балалар баҡсаһына йөрөй инек. Оло егеттәр, оло ағайҙар беҙгә шиғырҙар өйрәтеп китә, ятлатып китәләр бит инде, кәнфит бирәм тип, унда или икенсе бәке бирәм типме. Беҙҙе ҡысҡырта торғандар инде, Олораҡ апайҙар дәрестән мәктәптән ҡайтып барғанда төрлө ҡысҡырта торғандар. Шунда мине инде өйрәтеп алдылар ҙа, бер матур ғына мәктәптә уҡыған Тәнзилә тигән апай уҡыны инде әле лә бар ул. Сәғәт 2-ләр тирәһендә дәрестән бөтөп ҡайтып барһалар, мин балалар баҡсаһынан теге ҡоймаһына менән дә ҡысҡырам инде теге апайҙарға. Тәнзилә апай, миңә кейәүгә сығаңмы? Тип үткән һайын ҡысҡырам бит. Хәҙер ҡустым гел генә миңә ҡарай ҙа әҙерәк. Теге эйәргә килә бит. Нимә эшләнде ул мине ҡабатлай торған бит. Шунан бер көн үтеп бара, Тәнзилә апай төштән һуңыраҡ уже әсәйем менән Фәниә мәрхүмә менән үтеп баралар яр буйлап. Мин күреп ҡалдым да, йүгереп барып ҡоймаға мендем дә ҡысҡырам. Тәнзилә апай, миңә кейәүгә сығаңмы? Ҡустым бергә йүгереп килеп, икенсе кем ул, икенсе кем ул тием, мин әйтәм. Фәниә тием бит. Фәниә, миңә кейәүгә сығаңмы тием. Мин әйтәм, ул әсәй лә ул тием. Нишләп миңә лә кәләш кәрәк тием. Мына кәләште шулай баласынан хәстәрләй торғайым, мына әле һаман теге, һаман да хәстәрләй йөрөйм әле. Бөтәбеҙ ҙә яңы алырға барлыҡ, именлек, һаулыҡ, сафлыҡ һәм мөхәббәт теләйем. Яңы йыл менән. Язмыш миңә һине бүләк иткән, башҡаларҙы кертмәм күңелгә. Яратырмын бары һине генә, мөхәббәтем минең мәңгегә. Яратам, яратам, рәхмәтлемен яҙмышҡа, бәхетем яндарында, ҡояшым таңдарында. Яратам, яратам, ҡыуанам табышыма, яңы көс сулышыма, тәрәнлек булмышыма, яңы көс сулышыма. Язмыш миңә һине бүләк иткән, ҡәҙерләрмен һине гел генә. Яратырмын бары һине генә, күңелемдә минең һин генә. Яратам, яратам, рәхмәтлемен яҙмышҡа, бәхетем яндарымда, ҡояшым таңдарында. Яратам, яратам, ҡыуанам табышыма, яңы көс сулышыма, тәрәнлек булмышыма, яңы көс сулышыма. Язмыш миңә һине бүләк иткән, бәхетемдән баштар әйләнә. Хоҙай мине һинән айырмаһын, ҡәҙеремде белә күр генә. Яратам, яратам, рәхмәтлемен яҙмышҡа, бәхетем яндарында, ҡояшым таңдарында. Яратам, яратам, ҡыуанам табышыма, яңы көс сулышыма, тәрәнлек булмышыма, яңы көс сулышыма. Яратам, яратам, рәхмәтлемен яҙмышҡа, Бер әбей полиция хеҙмәткәренә ярҙам һорап мөрәжәғәт итә икән. Улым, бына минең аҡсамды урланылар тип әйтә, ти. Полиция хеҙмәткәре әйтә. Аҡса күп инеме һуң инәй тип әйтә, ти. Күп ине, күп ине улым тип әйтә, ти. Күп булғас нисә банкка һалманыҡ тип әйтә, ти. Һалдым улым, һалдым, банкка һәмән урҙағандар тип әйтә. Шулай итеп, яңы йылда, дуҫтар, юғалтыуҙар кисермәйек. Болоҡ һауам, һине көтөүҙән бит, һине көтөүҙән бит ярһыуам. Шәфәҡ алһыулаған оҙатамада, ҡаршыларға сығам таң нурын. Шәфәҡ алһыулаған оҙатамада, ҡаршыларға сығам таң нурын. Таң һәм шәфәҡ килтермәне һине, шаңдауҙарға ауаз бирә алам. Күрешергә һис бер сара юҡта, хыялымда һиңә киләм һаман. Күрешергә һис бер сара юҡта, хыялымда һиңә киләм һаман. Төштәремдә һине күрмәм тип, өмөтөмдө ҡосоп йоҡлап китәм. Беҙҙең бергә булыу ул мөғжизә, бына ошо мөғжизәне көтәм. Беҙҙең бергә булыу ул мөғжизә, бына ошо мөғжизәне көтәм. Бына ошо мөғжизәне көтәм. Бына ошо мөғжизәне көтәм. Һиҙҙермәйсә үтеп китте уңышлы йылан йылы, һиҙҙермәйсә үтеп китте уңышлы йылан йылы. Дарман менән ҡаршылайбыҙ күңелгә рәхәт йылы, дарман менән ҡаршылайбыҙ күңелгә рәхәт йылы. Күңелгә рәхәт йылы. Алып бир һин миңә үрелеп, балтаңдың иң серле йондоҙон, йә булмаһа усыңа йыйып, бүләк ит миңә аяҡтығын. Нурҙарға төрөнөп төндәрҙә, һинең өсөн үҙем балҡырман. Йондоҙ бүләк итһәң әгәр ҙә, түштәремә алып ҡаҙарман. Нурҙарға төрөнөп төндәрҙә, Ысынлап та миңә вәғәҙә ит, хыялдарымды ла аҡларға, йөрәгеңдә миңә ғүмергә, хистәрең һүндермәй һаҡларға. Нурҙарға төрөнөп төндәрҙә, һинең өсөн үҙем балҡырмын. Йондоҙ бүләк итһәң әгәр ҙә, түштәремә алып ҡаҙармын. Нурҙарға төрөнөп төндәрҙә, һинең өсөн үҙем балҡырмын. Йондоҙ бүләк итһәң әгәр ҙә, түштәремә алып ҡаҙармын. Риза түгел күңел тик адға, булғас булһын хистең ҙурыһы. Ҙур бүләк һөйөү тип атала, шул инде йондоҙҙоң нурлыһы. Нурҙарға төрөнөп төндәрҙә, һинең өсөн үҙем балҡырмын. Йондоҙ бүләк итһәң әгәр ҙә, түштәремә алып ҡаҙармын. Нурҙарға төрөнөп төндәрҙә, һинең өсөн үҙем балҡырмын. Йондоҙ бүләк итһәң әгәр ҙә, түштәремә алып ҡаҙармын. Йондоҙ бүләк итһәң әгәр ҙә, түштәремә алып ҡаҙармын. Беҙ артист халҡы яңы йыл китә башлаһа, бер туҡтауһыҙ концерттар ҡуябыҙ, спектаклдә уйнайбыҙ бит инде. Бер заман хәҙер былтырғы йылда беҙ театрҙа ҡуйҙыҡ Маугли тигән әкиәт. Көнөнә 3-4 тапҡыр уйнайбыҙ. Буталып китәбеҙ. Хәҙер Маугли әкиәте башланды, ә беҙ сәхнәлә иң беренсе һинд ҡыҙҙары булып йөрөйбөҙ. Һуңынан тиҙ генә кейенәбеҙ ҙә, маймылдар, бүреләр булып, хайуандар булып, кешеләр булып сығабыҙ. Һәр төрлө бер спектаклдә 5-6 кейем алмаштырып сығабыҙ. Хәҙер мин һинд ҡыҙын уйнап бөттөм дә, сәхнәһен бөтөрҙөм дә, тиҙ генә кейендем дә, ҡараһам, Алһыу Бахтиева маймыл булып кейенгән. Мәйтәм, моғайын хәҙер маймыл сәхнәһе тинем дә, бит инде тиҙ генә маймыл булып кейендем дә, сәхнәгә йүгереп сыҡтым. Шул тиклем ихласлап йөрөп ятам, үҙемдең сәхнәмдә уйнай берәйем. Бөтәһе лә миңә аптырап ҡарайҙар. Ҡараһам, баҡһам, мин бүреләр араһында бер үҙем маймыл, маймыл кейемен кейеп, бүре булып уйнап йөрөп ятам. Тегеләрҙең уйнау ниһе китте. Хархылдап көләләр, барсыҡ, бынан барсыҡ. Тегеләр әйтәм, нисек мин сығып китәйем, мин бит әле уйнарға тейешмен. Ипләп кенә, ипләп кенә былар мине ҡыҫырыҡлап, ҡыҫырыҡлап сығарып ебәрҙеләр. Шулай мин бүреләр араһында эре генә шундай ҡыйыу маймыл булып уйнап сыҡтым. Күҙҙәреңде төбәп һин күҙҙәремә, яратаһыңмы тиеп һорайһың. Шикләнеүҙәр борсоймо күңелең, йөрәгемде өтөп шулай ҡарайһың. Яратам бары тик һине, яратам бәхетем тиеп, яратам шашып өҙөлөп, яратам бәғерем тиеп, яратам бары тик һине, яратам бәхетем тиеп, яратам шашып өҙөлөп, яратам. башлана. Күрелмәһен ҡайнар мөхәббәтең, ят ҡосаҡтарыңа мине ташлама. Яратам бары тик һине, яратам бәхетем тиеп, яратам шашып өҙөлөп, яратам бәғерем тейеп. Ҡояшҡа үрелеп үҫкән гөлдәрҙәй, наҙарыңа иркәләнә йәнем. Һинең менән йәшәү үҙе бәхет, һинһеҙ йәшәүҙәрҙе мин белмәйем. Яратам бары тик һине, яратам бәхетем тейеп, яратам шашып өҙөлөп, яратам бәғерем тейеп, яратам бары тик һине, яратам бәхетем тейеп, яратам шашып өҙөлөп, яратам бәғерем тейеп, бәғерем тейеп. Яратам. Бер заман шулай Яңы йыл алдынан ике актер һөйләшә икән. Ҡара әле, дуҫ, бына Яңы йыл бит инде, минең балаларҙы зинһар өсөн барып ҡына ҡотлап ҡына кил әле Ҡыш бабай булып. Шунан һуң теге әйтә икән, ни һин бит үҙең дә Ҡыш бабай булып йөрөйһөң, ниңә ҡотламайһың тигәс. Һуң мин бит ҡыйбат алам, ҡыйбат һорайым. Әллә ожмах ҡошон тоттоңмо? Йә булмаһа әкиәт егете юлдарыңа үҙе сыҡтымы? Тәгәрәһен ғүмер йомғағың, үтелһендәр айҙар йылдарың. Һөйөү батша булған ерҙәргә алып барһын һине юлдарың. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Юлдаш булһын һиңә именлек, йәнәшәңдән барһын изгелек. Йөҙҙәреңә сыҡҡан бәхетең була күрһен бер үк мәңгелек. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Бөйөк Ватан һуғышы бара. Яу яланында бер башҡорт менән бер немец кенә ҡалған. Икеһендә лә ҡорал юҡ. Хәҙер немец уйлай икән, тик ҡана әле мин быға та-та-та-та-та тип йүгерәйем әле. Әйҙә миндә пулемет бар тип уйлаһын тигәндә та-та-та-та-та тип йүгергән икән. Хәҙер башҡорт вайымһыҙ ғына шыуышып килә ти. Кит әле, мин танк тип. Дуҫтар, ниндәй генә ҡаршылыҡтар килеп сыҡһа ла, танк һымаҡ йырып сығырға яҙһын. Мине юлдар, юлдар саҡыра, саҡырған юл яҡын дуҫ кеүек. Мине яҡын дуҫым саҡыра икән. Алыҫ аралар ерҙә юҡ кеүек, саҡырған юл яҡын дуҫ кеүек. Саҡырған юл яҡын дуҫ кеүек. Мине юлдар, юлдар саҡыра, китәһең тип ауыр һулама. Йөрәк һағыштары Торҙо дуҫ кеүек. Йылдар һәм юлдар ашаһын ала, китәһең тип ауыр һулама. Юлдағылар юлда булһындар. Тоғро дуҫтар кеүек ошо минутта. Беҙҙе һағынып көтөп торһондар. Юлдағылар юлда булһындар. Юлдағылар юлда булһындар. Беҙҙе һағынып көтөп торһондар. Юлдағылар юлда булһындар. Юлдағылар юлда булһындар. Яңы йылда һеҙгә изге теләк, бәхет, шатлыҡ, тәнгә таҙалыҡ, дәртле таҡмаҡ, дәртле йырҙар йырлап, дарман менән бергә ҡалайыҡ. Дарман менән бергә ҡалайыҡ. Ауылыма ҡайтам, ауылыма, ауылыма. Ауылыма ҡайтам, ауылыма, ауылыма. Айын алыҫтан тыуған яҡтарға, күңелемдә йырҙар ярала. Йылмайып ҡаршы алһа әсәйем мине, барлыҡ һағыштарым тарала. Тауҙары алыҫтан сәләмләй, аҡҡайындар юл күрһәтә. Минең өсөн яҡынһың һин, ауылым минең, оҙор-оҙор юлдар үткәндә. Ислам ҡулыма, ауылҡайыма. Ауылыма ҡайтам, ҡайтам һағынғанға, һалам сағылдарға ағыштарымды. Ауылыма ҡайтам, ҡайтам һағынғанға, һалам сағылдарға ағыштарымды. Ауылыма ҡайтам, ауылыма, ауылыма. Ауылыма ҡайтам, ауылыма, ауылыма. Дөйәне күперен аша сыҡҡан һайын, хәтер килә бала саҡтарға. Сәскәле болондарын бер урар инем, хыялымда етеп таптарҙа. Тауҙары алыҫтан сәләмләй, аҡҡайындар юл күрһәтә. Минең өсөн яҡынһың һин, ауылым минең, оҙор-оҙор юлдар үткәндә. Ислам ҡулыма, ауылҡайыма. Ауылыма ҡайтам, ҡайтам һағынғанға, һалам сағылдарға ағыштарымды. Ауылыма ҡайтам, ҡайтам һағынғанға, һалам сағылдарға ағыштарымды. Ислам ҡулыма, ауылҡайыма. ағыштарыңды. Ауылыма ҡайтам, ҡайтам һағынғанға, ҡалам ҡағылдарға ағыштарыңды. Ауылыма ҡайтам, ҡайтам һағынғанға, ҡалам ҡағылдарға ағыштарыңды. Ауылыма ҡайтам, ҡайтам һағынғанға, ҡалам ҡағылдарға ағыштарыңды. Ауылыма ҡайтам. Беҙ оҙон-оҙаҡ баласаҡ спектакленән өҙөк күрһәтергә булдыҡ инде. Минең классташ малай менән хәҙер репетировать иттек инде, репетициялар булды, барыһын да беләбеҙ. Ләкин бер урыны бар, теге күрешәбеҙ ҙә, бына һиңә ҡояшҡа унда эстәрен күрһәтеп торалар ҙа, бына майсы ҡашына яларбыҙ тип инде. Шунан бит инде былар сценарий буйынса беҙгә ҡатыҡ бирәләр, беҙ шуны ашап һөйләшергә тейешбеҙ инде. Репетиция ваҡытында ул ҡатыҡ юҡ ине. Хәҙер ысын спектакль ваҡытында бер туҫтаҡ ошолай тултырып ҡатыҡ сығарғандар. Ә беҙ таңдан килгән балалар бит инде, һәр шул урынға еттек тә, ике аш, теге ағас ҡалаҡ, икмәк. Бына тинек ташынан бер заман теге ҡатыҡты ашай башлап. Ашайбыҙ, ашайбыҙ, ашайбыҙ. Һәр тегендә әйтәләр инде, дауам итегеҙ. Ишеткән кеше юҡ, улар ашайбыҙ. Ялтыратып теге туҫтаҡ, бер туҫтаҡ ҡатыҡты ашап ҡуйғас, әләп ҡына, а, тип һөйләшә башланы. Тегендәге сәхнә артындағы кешеләр, уҡытыусылар беҙҙе сығып әрләй ҙә алмай. Теге залдағылар йығылып ятып көлгәндер инде тип уйлайым. Бына шулай булды. Сейәле тау, хыялый тау, юл сатында ята ситтә. Сейәле тау аша үткән йәшлек юлын бәхет көтә. Сейәле тау осраштырды матур йәшлек иртәһенә, гөл бәйләме ятып ҡалды. Сейәле тау итәгендә ҡушҡайынлы сейәле тау баш осонда йондоҙ яна, яҡта йондоҙ ҡалһа яңғыҙ, ишен эҙләп ергә тама. Сейәле тау осраштырҙы матур йәшлек иртәһендә, гөл бәйләме ятып ҡалды. Сейәле тау итәгендә. Сейәле тау, иң серле тау, йыйырға кил, емеш еләк. Ҡалды беҙҙең арабыҙҙа сейәле тау, янар йөрәк. Сейәле тау осраштырҙы матур йәшлек иртәһендә, гөл Тышта буран булһа ла, ҡоштар һайрамаһа ла, тышта буран булһа ла, ҡоштар һайрамаһа ла, кәйефеңде төшөрмә, һөйөү утын һүндермә, кәйефеңде төшөрмә, һөйөү утын һүндермә. Байрам менән! Ап-аҡ ҡарҙар яуған ҡышҡы көндә, аҡ сәскәләр тотоп һин килдең. Яҙ йәмдәре бирҙе сәскәләре, яҙ ҡояшы булып һин көлдөң. Ап-аҡ ҡарҙар яуған ҡышҡы көндә, тере сәскә гүйә өндәшә. Ап-аҡ сәскә булып был донъяла һин мөхәббәт йәшә, мең йәшә. Ап-аҡ ҡарҙар яуған ҡышҡы көндә, аҡ сәскәләрҙе һин ҡайҙан өҙөлгәндәр кеүек был сәскәләр. Йәшлектәге йәшел туғайҙа ап-аҡ ҡарҙар яуған ҡышҡы көндә, тере сәскә гүйә өндәшә. Ап-аҡ сәскә булып был донъяла һин мөхәббәт йәшә, мең йәшә. Ап-аҡ ҡарҙар яуған ҡышҡы көндә, аҡ сәскәләр тотоп һин көлдөң. Яҙ йәмдәре бирҙе сәскәләре, яҙ ҡояшы булып йылмайҙың. Ап-аҡ ҡарҙар яуған ҡышҡы көндә, тере сәскә гүйә өндәшә. Ап-аҡ сәскә булып был донъяла һин мөхәббәт йәшә, мең йәшә. Ап-аҡ ҡарҙар яуған ҡышҡы көндә, тере сәскә гүйә өндәшә. Ап-аҡ сәскә булып был донъяла һин мөхәббәт йәшә, мең йәшә. Һин мөхәббәт йәшә, мең йәшә. Һин мөхәббәт йәшә, мең йәшә. Хәҙер 8 көн буйы ихласлап тороп ял иткәндән һуң ҡатыны иренә: Етәр инде. Әйҙә исмаһам барып туғандарыбыҙҙы ҡотлап ҡайтайыҡ. Бар әле сығып машинаңды ҡара тигәс, Ире сығып машинаға ултырғанда ГАИға шылтырата ти. Иптәш ГАИ, минең 8 көн ял иткән арала рулемә тиклем машинамдан урлап алып сығып киткәндәр тип. Шунан бер аҙ ғына ваҡыт үткәс, тағы ГАИға шылтыраталар ти. Иптәш ГАИ, ғәфү итегеҙ, мин артҡы сиденьегә ултырғанмын икән. Күпме генә ял итһәк тә, нисек кенә күңелле булһа ла, рулде юғалтыр сиккә етмәйек. Ғашиҡ булдым һылыу һиңә, юлдарымда осраның миңә. Был йырым бағышлайым тик һиңә, мөхәббәт бүләк иттең миңә. Йөрәккәйем һин тип тибә, бар донъяға нурың һибә. Һылыу һинең янға ашҡынам, юғалттым тағы мин башҡынам. Ирендәрем һинең иренеңдә, иркәләйем һине ирейемдә. Һинеке генә, мин һинеке генә, булайыҡ бергә йәнем мәңгегә. Төштәремдә күрәм һине, һине генә, төштәреңә керәм һиңә, һиңә генә. Һинеке генә, мин һинеке генә, булайыҡ бергә йәнем мәңгегә. Сәскәләр асыла, күбәләк ҡағыла, башымда бөтә уйҙарым һин тип ағыла. Бындай матурлыҡ миндә әкиәте сағыла, һине күргән һайын һылыу ғашиҡ булам тағы ла. Таһир һәм Зөһрә, Ромео, Джульетта, үҙе күрпәс майын һылыу бер икенсе әкиәттә. Булғандыр ул оло шағир менән, тик бөтәһе лә тора һинән минән. Уялма һылыуып иркәләлер, уянһаҡ бергәләп иртәләрен. Ирендәреңдең яратам мин тәмдәрен, башланһа ине шулай бер бәхетле көндәрем. Төштәремдә күрәм һине, һине генә, төштәреңә керәм һиңә, һиңә генә. Һин минеке генә, мин һинеке генә, булайыҡ бергә йәнем мәңгегә. Ирендәрем һинең иренеңдә, иркәләйем һине ирейемдә. Һинеке генә, мин һинеке генә, булайыҡ бергә йәнем мәңгегә. Төштәремдә күрәм һине, һине генә, төштәреңә керәм һиңә, һиңә генә. Һинеке генә, мин һинеке генә, булайыҡ бергә йәнем мәңгегә. Күренеше күкрәктең, ебеше йөрәктең, күпкә шәберәктер, күпкә дәртлерәктер. Бәлки шулай кәрәктер, икебеҙҙең теләктер, икебеҙ ҙә бер тулҡында бергә тибә йөрәктер. Осҡон ҡабына ялҡын булдыра, шишмә атыла күлдәр тултыра. Ҡояш апай ҡалҡып яңы көн тыуҙыра, яҡты нурҙар сәсеп донъяны ҡыҙҙыра. Һине тәү күреү урамда ул осҡон булғандыр, шишмә кеүек тойғолар йөрәгемә тулғандыр. Миңә тәү ҡараш ташлау яңы көн тыуғандыр, осрашҡан ҡараштар бөтәһен дә аңлағандыр. Һин минең хыялым, былбылым, бәләкәсем, күҙҙәрең йондоҙҙарым, иренең тәмлекәсем. Ҡосоу бәхете тиһә ҡытыҡлай мине сәсең, һине алып китергә бар бер еләкәсем, бар бер еләкәсем. Ирейем һүҙҙәреңдән, йәнем. Күрәм күҙҙәреңдән һөйгәнем. Кәрәкмәй берәү ҙә миңә. Йөрәккәйем һөйә һине, һине генә. Ирендәрем һинең иренеңдә, иркәләйем һине ирейемдә. Һинеке генә, мин һинеке генә, булайыҡ бергә йәнем мәңгегә. Төштәремдә күрәм һине, һине генә, төштәреңә керәм һиңә, һиңә генә. Һинеке генә, мин һинеке генә, булайыҡ бергә йәнем мәңгегә. Яңы йыл менән һеҙҙе ҡайнар ҡотлайбыҙ, бәхет, шатлыҡтан китерһен. Яңы йыл ҡотлайбыҙ һеҙҙе, яңы йылдар менән, яңы йылдар менән ҡотлайбыҙ. Яңы йыл менән! Йылы ҡосағында сафлыҡ бөркән йөрәгемә яҙҙың наҙлы сәскәһе кеүек. Е-е, бар донъяға е-е, нурҙар сәсеп, е-е, гел йылмай һин, е-е, бәләкәсем. Айға тиңдәш, айға, айға, һинең гүзәллегең хаҡлап ҡына йөрөтөрмөн мин аҙашмаҫҡа юлдар сатында. Е-е, бар донъяға, е-е, нурҙар сәсеп, е-е, гел йылмай һин, е-е, бәләкәсем. Нурҙар сәсеп, е-е, гел йылмай һин, бәләкәсем, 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 е-е, бар донъяға, е-е, нурҙар сәсеп, е-е, гел йылмай һин, е-е, бәләкәсем. Мына тағы бер көләмәс, бер ҡарт, балалары күп булған, тағы бер малай тыуған, кем исем ҡушырға белмәгән. Муллаға барған ди. Мына исем ҡушырға килдем, уҡытыр, ҡысҡыртыр кәрәк инде тип әйтә. Ня, улым, кем исем ҡуша инде малайға? Шарик тип әйтә. Ул нисек инде Шарик ул бит исем әйтә. Эй, бала сағаға бармағанмын тип әйтә. Шулай итеп киләһе йылда ла балалар күп итеп тыуып торһон, беҙ ҡыуанып торайыҡ һәм матур-матур исемдәр теркәлеп торһон. Эйе, табып торһондар матур исемдәр. Эйе. Табып матур исемдәр. Табыл ул, мин үҙемдең ҡыҙыма бит, менә Гөлдәр Ишҡыуатованы яратҡас, Гөлдәр тип исем ҡуштым. Мына һиңә. Ә берәүһе? Икенсеһе, икеһенә лә Гөлдәр тип ҡушып булмай бит. Шуға Дилбәр тип ҡушырға тура килде. Ә беҙ, ни, Аксаков паркында үткән йылда ғына йөрөй инек. Шунан һуң күрше, ни, Земфира йөрөп ята. Земфира, мин әйтәм, исемен кем тип ҡуштыҡ тиһә, бер, әй, ни, Рамаҙан тип ҡуштыҡ ти инде. Шунан бер яҙыусы килгән дә иптәшенә уның ҡаршыһына яңыраҡ ҡына инде. Шунан кем тип ҡуштығыҙ малайығыҙға тип, ти, ошо айҙың исемен ҡуштыҡ инде тигән. Августмы тип әйтте. Ник әйтмәйһең һүҙҙәреңде, юҡмы әйтер һүҙҙәрең? Йәле ҡара, ҡара миңә, ниҙәр һөйләй күҙҙәрең? Шымартым тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Шымартым тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Һөйәм тиеп, һөйәм тиеп, кемдәргә ҡул һөйләйһең? Нимәгә тип йәндәремә көндә килеп йөрөйһөң? Шомортом тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Шомортом тейәһеңме, сөйәм тип икән, күрмәйем ҡара күҙҙәрең. Ҡайсан ғына ишетермен һөйәм тигән һүҙҙәрең. Шомартам тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Шомартам тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Ҡарап йырлап, баҫам шулай һағышты. Алып кил алтын балдаҡтар, бәйләкәйҙә яҙмышты. Шомартам тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Шомартам тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Шомартам тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Шомартам тейәһеңме, сөйәм тип үбәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Мине генә, мине генә, йәнем һин һөйәһеңме? Йәнем һин һөйәһеңме? Шулай бер ваҡыт Хужа Насретдин ярты тоҡ ондо йөкмәп, ҡабаланып ҡайтып килә ята икән. Ҡайтып килһә, юлда бер бәләкәй генә йылға боҙ ҡаплаған ти. Шунан ошо боҙ ярылмай ғына имен һау үтеп китһәм, ярты тоҡомдо ошо һыуға биреп китәм тип сығып бара икән. Сығып китеп бара, китеп бара. Теге боҙ ярылмай ҙа ҡуя ти, яртыһын үтеп киткән. Эй, был ярылмаған нәмәгә мин ярты тоҡ нейемде ауҙарып торғанса тип шатып кенә әйткән икән. Был шытыр-шытыр итеп ҡалған икән. Юрамалы ғына әйткәнем, юрамалы ғына әйткәнем, шытырлап барасы тип әйтә. Шулай итеп, бына йәштәр әйткән һүҙҙә торорға кәрәк. Элек беҙ бәләкәй саҡта бит инде беҙ 10 бала, атайымдың ике туған ағаһының 9 бала, бер-береһенә йөрөп бәрәңге сәскәннәр. Шунан һуң беҙгә бәрәңге сәскәннәр ҙә, икенсе көнөнә Әбелхәйер бабайларға бәрәңге сәсергә киткәннәр. Бәрәңгене баҙҙан алып, сәсеп бөткәс, бәрәңге бешерергә ҡуйғаннар инде. Шунан минең атайым һикенең түренә менеп ултырған да, еңгәһе Гөлбикә әйткән инде, бисмилла итеп, хәҙер Алла бирһә, баҙҙан сыҡҡан бәрәңгене ашарбыҙ тип әйткән. Минең атайым ултырған да, бисмилла итһәм дә ашайым, бисмилла итмәһәм дә ашайым, мин уже һикенең түрендә ултырам тигән. Шунан һуң аңарсы булмай беҙҙең ауылдың председателе килгән дә, эш булды, поехали тип алған да киткән атайымды. Шунан һуң беҙҙең Гөлбикә инәй сығып инде, уны эш булды, ҡайныш бисмилланы һәр ваҡыт әйтеп йөрөргә кәрәк. Ашаның инде бәрәңгене тип әйткән. Шуның өсөн туғаннар, дуҫтар, нәмә генә эшләһәк тә һәр ваҡыт бисмилла һүҙен онотмайса йөрөйөк. Иҫән булайыҡ. Бөтәгеҙҙе лә яңы йыл менән. Yerge kukme ki кемгә лә бирелмәгәндер ул. Йәшнәү күкрәүҙәргә тиң ғүмер. Был донъяла беҙ йәшәйбеҙ икән, юҡҡа түгел, юҡҡа түгелдер. Был донъяла беҙ йәшәйбеҙ икән, юҡҡа түгел, юҡҡа түгелдер. Беҙҙең өсөн ерҙә гөлдәр үҫә, ҡарҙар яуа, елдәр иҫәләр. Мине ышанма үҙең генә, мине әгәр йәшәй тиһәләр. Бер күҙ асып йомған араһына, беҙҙең бергә үткән был ғүмер. Бер-беребеҙгә бер кәрәк икән, юҡҡа түгел, юҡҡа түгелдер. Бер-беребеҙгә бер кәрәк икән, юҡҡа түгел, юҡҡа түгелдер. Бер күҙ асып йомған араһына, беҙҙең бергә үткән был ғүмер. Бер-беребеҙгә бер кәрәк бер икән, юҡҡа түгел, юҡҡа түгелдер. Бер-беребеҙгә бер кәрәк бер икән, юҡҡа түгел, юҡҡа түгелдер. Гөлдәр, беләһеңме, кисә бер дуҫым нимә тип һорай минән? Йәмил, ти, һин ниндәй йылда тыуғанһың ул? Мин әйтәм, мин сусҡа. Ул әйтә, Йәмил, мин һинең сусҡа икәнеңде былай ҙа беләм, ти. Нисәнсе йылда тыуҙың, тип һорайым. Яңы йылда беҙҙең дарманларға нимә тип теләргә ҡала? Ат кеүек көслө һәм сабыр булһындар. Әммә кешнәп йәшәмәһендәр, ә йырлап йәшәһендәр. Thank you. ҡотло булһын, ташып торһон дәрт дарман. Йөрәктә һәр саҡ йәшәһен изгелек, сафлыҡ, иман. Алда көтһөн һәммәбеҙҙе яңы үрҙәр, балҡыштар, иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Яңы йыл менән, дуҫтар! Йөрәктәрҙә фекер, хыялдар бар, күңелдәрҙә анһыҙ сеңгелдәр. Йән дауаһын эҙләй һәр бер кеше, зауығына ятҡан шөғөлдә. Ҡанат ҡуя беҙгә таныш йырҙар, яңылары тыуа хуш булып үҙ ерендә, үҙ телендә генә һайрай йөрәк ярсы ҡош булып. Үҙ ерендә, үҙ телендә генә һайрай йөрәк ярсы ҡош булып. Дарман ғына етһен барыһына, Дәрте генә етһен тағы ла. Ә күңелдән йөрәкте ярһытып, ит кисерлек бер моң ағыла. Ҡанат ҡуя беҙгә таныш йырҙар, яңылары тыуа хуш булып үҙ ерендә, үҙ телендә генә һайрай йөрәк ярсы ҡош булып. Үҙ ерендә, үҙ телендә генә һайрай йөрәк ярсы ҡош булып. Әсәһе менән һөйгән шул моң, юлдаш беҙгә ғүмер ғүмергә. Берәр моңһоҙ булған саҡтарҙа ла, дарманға ул бирмәй һүнергә. Ҡанат ҡуя беҙгә таныш йырҙар, яңылары тыуа хуш булып үҙ ерендә, үҙ телендә генә һайрай йөрәк ярсы ҡош булып. Үҙ ерендә, үҙ телендә генә һайрай йөрәк ярсы ҡош булып. Үҙ ерендә, үҙ телендә генә һайрай йөрәк ярсы ҡош булып. Һайрай йөрәк ярсы ҡош булып. Бутик одежды «Вечерний Нью-Йорк».